Hi, a o thim lou hi chu a. Nop chu nom. A o thim lou chu. Jan lai peng pa hi. I Pu Jimmy Lamboi toh i kimuto diu ahi. Chibai, chibai. Ai na he, chi gate in hon pe uvin. Ka lut tauve. Tunia hi chomcha houlim ding. Pu Jangkholam toh Pi Athing. Kipa ume, nangni na nom hon ji. Chibai, chibai. Ka kipah e. Amani hi tunia phat chomcha kihoulimpi ding i nop jiuva. Hiche lai muna Pu Jangkholam te in mun mama ga kiche ahin. Amanin iti kum a pat a, tua hi ama hi kum 81 running ahi tan. Hiche chu khuche bana a la sah ho, ahung kipatna ho, chule thil ahung che dan ho themcha khat in seipi ding uva deisahna jal a, tunia phat chomcha kihoulim diu chu, aloinu Pi Athing toh. Lamneilhing ahi pa uva, Lamneilhing ahi. Amaho cheng toh chomcha khat kihoulim khomna nei ding ti deisahna jal a, phat chomcha i la khom diu ti hi ka hin deisah jiuva, USB channel a hi hung kibol ahi. Tuhin Pu Jangkholam in ahung kondohna le introduction themkhat in kibol intin, khuche jou teng le Pi Athing toh hoiya hung kimu ham ti jong hin sei intin. Chule a la sah pat hon ho toh na themcha khat episode 1 a ding sei taute. Hichan chu amani phat kan pe. Kipa ume. Amasan, U Sonboi toh U Seiholen, nahung lhon a, interview nahung bol ni. Ka kipah e. Hichu interview atam mama jeng tan ka bol hi. Ahinla, iti sei dam, kum kidoh ho le, chule kahung kipat dan ho. Koiman jong eidong kha behseh ahin, ka la sah ho mai mai bou kidong. Themkhat ga sei leng. Ka pen hi 1944 December ti da, November ka he sin da, 1944. Tuilanghom area, Mapui Chaljang. Hiche kum a chu peng kahi 1944 a. Kahung seilet na hi kiti le, Kangpokpi lang ahin, Kangpokpi lang koi jingin. Hita chu Kangpokpi a kona ko ni le thum nga kichau le le a, pate dam lai hi chun, pate seisei na ana kium ahin. Ga kisei doh jeng hen lang le min het lou ding. Tua MLA Pu Haokholet kho a khu, apa dam lai a kana chen ahin. Kei jong kum 7 kum 8 bep kahi lai hin. Chujouva kihung leng kha kit na, Kangpokpi a kicheng kit na, chujouva Saikul langa chomkhat ga kicheng a, lasah kahung kipat na vang chu Saikul ho ma hi. Chujou kit na, Chandel lang kijon kit na, Thingphai kiti, khu 1964 a kana sat nu hi. Langa khu haosa dinga kana che hin. Ahinla kei chu kaum thei deh tapon, haosa deh tapon. Gam toh kakitoh hin. Hita chu kihung um um a, tuchan geiya hi, dam Pathen in damna eipeh a, chate jong akihou lou vang ni kanei in, numei ni ahi. Khat um nalai in khat vang ji nei tan. Hilai Molnom a hi, iti kum a tai hung lut ni kahe tapon, ahivang chu kum 8 kum 9 lang hitai Molnom kan jot nau hi. Ahin kachenna mong mong vang hi kum 7 ati la chu in kisa hi na kijol lou le na kiche, akigal chen in. Molnom kahung chen lut nau hi kum 7 kum 8 ahitan. Tuchan a dama kium a nangho toh kihoulim thei a hinkho kiman jeh in kakipan Pathen kathangvah e. Hiche kanu ahin, amin Lamneilhing ahin, ama toh kakichen lhon in le phai a kimuto kahi lhon in. Ama jong phai a nurse training ati dam achai, apute, ani le agang koma hung um. Ani le agang chu ahile Saplen ana hin, agang pa hi engineer ana hin, MSRTC a. Amau in a ana um, kei phai a kalasah hat lai tah kavale le lai a kana kimuto lhon a. Chulai a chu ama hi hoi jong hoi a, hin kikhai hiu hiu jeng, khamtang kavesah a. Ahile kilom a kilom jeng chu apat a chu kahung kilungset lhon a. Ani le agang koma chu kathum le bailam tah a, ngailut tah in pe jeng phat uva chu jong, keini le keini police a kache lhon a, court marriage tabang kakichen lhon ahi pet, chulai tah a chu. Hichan chu kahung kipat dan thu kasei in tin, adang ipi neidoh nom lhon le nang ni thu ahi. Nang ngan nei. Pi Athing in jong, Pi Lamneilhing in jong, nei, iti nana kimu ham, nang jong hin sei ta diu, namin, nakho, naumna ho, chule nahina ho themcha khat hin sei u. Sei ding kahe. Kipa um e, hitabang a jong kajao khalou hi, kapol khalou hi, ti cha. Imacha kihelou hi. Kei ikhat Paorei a kona hi, Ukhrul khel na. Ukhrul a pat chi kit nalai di. Kilometer 16 tabang hi. Paorei a kona hi. Phai a kanite koma chomkhat, kani kham namu masanga ta chomkhat kanite koma kahung um ahi. Tachu kanite a kona kahet ahi ama hi. Masanga chu iti sei ding ham. Kadei ding jong kahet lou. Ngol thet kei ana. Phai jong na. Kaya khalou. Kaya kha mong mong lou. Kakichen jouva kum 1 jouva kahet peh peh la sa jong. Ana umna te, in neipa agang chun, kala sa het. Vareyo sai cha. Vareyo sai a chun. Ei ngailut jeh a chu, ei na chu, ei kou jing le kache a, nungah thum le li mu a, hoi a hoi thei jing. Khat jong Meilhon a kichenpi, Ching le Mei langa hon. Ma sei sa. Cha chu ei mu bet bu. Cha chu kamu peh peh hi. Tiam ka ngol thet kahin tin, phai jong asusa kahet thei lou, hoilai ham, hoilai kaum ham jong kahet lou. Pachal chi ding lou, kani neipui a kache ding tin. Keiho changa kache ngai lou na. Ti cha. Ngol thet kahi, iti kanin jong, Kanin koi khu hem dai. I ka he he ka mo ti he ke jong. A khu jong ka dong lou na. Ngol thet thet chi nei ding a kigel lou na. Gel lou hel ka he. Ahivang kanin ama toh kihet cha na. Kanin vang phatcha ran chu. Kani loinu hi All Ambulance a Hoinu ti khat toh. Masanga anunga lai college na kai khom ran chu. Ama kona, Hoinu a kona chu Lily pa hi ana het kit tan chu kani chun na. Chu ama kona ka het chon. Naote ni Lily toh jong jam pui ti kum a peng am? No. Ama chu Lily hi 1982 a peng na. Joyam hi 84 a peng. Chu khat hi tan tin chu kan sa chu. Nanga jong mu chu la. Tua hi iti kum a pat a la nahin sa pan a? Iti kum a la nahin sa pan a, tuchan dia hi, chulou beh a nasa thei ham ti jong, themcha khat hin sei. Adih tah vang chu kei ka la sa pat na bang mong vang hi, hi le Saikul langa. Tuhin amin akhel tauvin, Saithi ati tauvin, Saithi khu, Saithi jang ati sa tauvin, komin khu. Keiho loi chen lai chu, Langkhong kiti ahi. Hilai a khu kapa hi, Langkhong haosa te, Langkhong te hi kan koteu ahi. Ahivang junior khu ahi uva chu. Pathen ahou nom phat uva kapa hi oja ding le. Hou lamkai dinga, Kangpokpi a kona ihung pohdoh uva, ihung poh uva, kapa nop jeh a chu kache uva. Kapa hi chulai khu muna chu, oja a jong pang, school jong aphudoh, chule kapa hin Pathen thu jong ahil, Langkhong te hi. La jong ahil. Hichea chu la hil, la hil a kajao kei jong. Kajao le kei chu kum 13, kum 2 kahi dem. Golhang vang vang. Ale, ala hil a chu kapanna ahi kei hi. Mi jouse la chu, ala chu, he masa pen pen kachu ti hi chu. Kapan la hil, solfa hil la chu. Ahile, kapa hin, ama oja pan, hiche la hil oja apan chu, anga a kei igan si kin tal, solfa bona kin phet phat nan chu. Kin Langkhong nunga agolhang chu le nupi upa nom chan chu kahil kit. Kei chu kapa khel a kapan kit. Cha chu kum 10 jouva hi lasa kan bol ta chu kei hin. Ka lasa pan hi kum 14, kum 15 kahi vel a kasa pan ta chu. Cha chu khosung artist kihi chu na. Ahivang a kum hi jong ma kikhop, ahilou le chomkhat jong ma ahile kei chu kajao lou le khosung min nomsa lou. Kei chu itam khat iti kisei da important kahi jeng chu lampang a chu. Chulai a chu la thahbu kiti a chu ka la pum chin pha chu. Ve jong ve lou a la phal kasei jeng kei chu. Tua kai gam ta. Chulai khang chu kum 15, 14 bep kahi dem ban. Chomkhat jouva hi area singer kahung hi, amun tin ngam tin kou tau chu hang hang a. Chujouva kum 18 lang kahung hi a hi Phaiya recording kan bol pan chu. 1960, radio. Radio. 1964 a All India Radio Imphal hi. Ipi ti Chief Commissioner pa compound a neocha na nung. Cha chu record kan bol pan hi. 1964 a Nengboi Lenna kan sa ho. Yes. Nengboi Lenna chu koi pen na phu khum ham, sei ta dia. Na he lou ham ti kan dia. Ai, yo. Ilo le kanu no khan. Ama hi. Cholhat na ti lou na. Jorhat ti chu ama ga um na chu ya na. Ama hi Kangpokpi Motbung koma Khingjang. Khu ho ya Chongloi ho ya. Chongloi ho ya. Keini kingai chu kidang hi chu. Mi jouse dinga kidang tah a kingai ka chu. Ki-im siam umlou keini chu. Frank tah a ama nu te, apa te, u te het jouse a kingai ka chu na ama chu mi a thu thu hi ka insunga chu. Nengboi toh hin kong, Nengkhuat toh hin kong kingai lhon le. Mi jousen neng khat ko ban ti ti siam jang ko lam ti ti jele sa va le le ko te na kingai ko. Na kilou pa bai na kisa lou ba di di ama chu nurse chu na. Hilou lai chu training bol lou lai chu. Training. Akhu va haosa pu ni, akhu lam na dei cha na, ani, ani ti pau chun. Ama nu in ama chu dei lou. Jang khu lam chung kham hen lang, ngol hen lang, gucha hen lang, chava hen lang, jong le ho ka sui ka, ka lungset chu ka lungset hi jeng ati le. Khat chan sei the ta lou. Ta chu, ne khu lam kitang kha ta, a nga ta, hel lou sel nga ta. Ahile, ka hung kingai lhon ti kum khat jou a ipi sei te mama. Eiho hi, hita hi, um mai mai a hinkho mang thei hi pouvin. Ken jong thil khat ka bol angai in, nang jong thil khat nang bol angai in, nung le, kichen jong le, i genthei lou na ding ati a. Ama hi na sei ni ka ju ra chan chi ta chu. Kei jong CRPF a ka che ta chu, ba sei ding u ya. Kei chu ni ma cha ko chu Madhya Pradesh a, training ka bol chu. Kei jong chu ama a kon hi bol. Ahivang tuin ama um tapon, dam tapon. Anu kha pension le Kangpokpi a, a cheng in, Oja Pu Seiboi, KNA General Secretary pa tun. Ana kichenpi ahi aman. Kivang chu hile, kana ngai, kana ngai behseh jeng a na. Chulai ta chu, Langkhong a ka um lai ta chu. Ka in koma songpi chung khat a ka tou a lhava noiya ka jih hi la chu. Lunglut tah a ka jih a. Ka jih chai chai a, tuin kan mol a ka sah u. Chule don kan kum masat loi. Baja, baja. Chu khat ahi. Hina chu. A last pen a na la sem. Ka sem hi, a last pen a ka sem hi ka sah doh lou lai hi ni um a chu. Ahivang a last pen a ka sah doh le. Neo lai hin khu. Neo lai hin khu ka gel ji teng le. Neo lai hin khu ka gel teng le. Ka gel ji teng. Ka gel ji teng. O lunghel na nge. O lunghel a nge. Jat mong mong na sah doh ta. Nang het dan. Nang het thei dan a. I het thei dan a. Koiman het lou, All India Radio ho kum 40 val kisa chu. Sap i ngai jo, bona, a ribbon se tan na. Koiman jo thei, ngai thei ta lou. Ka nu chang la do a chong hu, ngai thei ta lou. A tan ni, a tan ki jo, som ni ni tan. Kei vang khamtang kile a kiten ko. Jo, wa tan ya ni tan. A lui ta. Jo, wa chu ka gollhang lai hina chu ka sa chu. Ahivang a lui bong bong ka kum 50 val ka de chu ka sa. Chu tu le jan lai peng pa kiti ho hi ka sa ni. Hiche la vang kisem lou pi. Tu le tuan se kha kei vang khamtang kei vang kisem lou pi. Ka thi mana tong pu si min a kin ka sa pi a tu le jan lai peng pa hi. Cha ka se khin jang ni khat te khu a. Jan lai peng pa le ham ham da to. A sim pong ti ta ti jan nung na. Oh. Ya, mini. Ipi ta, ipi ta, ipi lam ta. I khat um tu YouTube ma. Pu Jang hu lam na sa jan lai peng pa sim pa. Jan lai peng pa hi ka sei khi le. Ah, sorry. Ipi ta, a la jo ti jo hi hi. Jan lai peng pa cha hi le, ka sei chu. Ka thi mana, I mean, tong pu sim hi ya. Chule tua ka suka si pen si yang pa sim tu le MABA tiong le tun pu yon la. Oh, pu yon la. Sim pa ka si a ti tai. Ala. Ala ka sa tam ma, ma yin ka si bang tam lou na. Ka sim mong mong hi Pathen la jang chu ka sim a tam le lou. Pathen la hi ijat vel nang la sim man de. Nang la sim mang, sim mang. Chun, themkhat ka sim a kita do, buk nga kisi, a kikoi. Na sa to, i sa ba chu. Chule, themkhat pi ka sim a, ahivang a, ka koi da lou ta chu. Ka het gam cha lou chu. A lhom pen vang 20, vang lang vang kisim doh lai ta Pathen la jong. Nang sim mong mong. He nge. Ale, ka sim mang sa ba de kikoi ta buk khat. Amaho nidang a sem toh, nang sem toh akigo ma boi, akigo. Amaho sem. Ijat tabang ahi na? Kahet lou pi chu, kei sem vang chu hile ta, la bua hu ni me thum bou hi ana. Chule mun dang a mun tina kasem, kasa um sau sau hi chu. Chu ti ho no, apu chu kanei chu. Kati chu ni, khada hi. Thil tamtah kasuboi, bang gam tah chu, Delhi a ka um vang chu kala sem, bu jong kapu le le, Delhi a kan ga la ba tamtah kimi jou talou. Na la sa mo mo hi, a government hisap kati chu, kasei, jo kasei ta chu la, sang val ni chu kati chu, kasa, akisa mong mong chu. Ahi chu radio a kasa mai mai jong. Kum 50 lang kasa hi radio sunga hi. Jailai abolpi u ta ipi ta. Doungel nu kha ong. Doungel nu. NC ti nu kha. NC Doungel sanga jong nasa jong tamjo, nasem jong tamjo. Kin sei ni na, thu ra sei ngong, chi mu chu nan sei doh le. Kin sei kiti na. Sonboi. NC Doungel hi lasa hilou pi chu. Asem. Asem hi chu um a, lyrics chu um a hi. Composer ti da lyrics ti da bon chu. Lyricist. Aya, hiche alop chung chu, alop chung uva. Ahin jih u news chu dih kasa lou chu. Melody kiti chu dih kasa lou chu. Greatest aman lou le. Wonderful lyrics ham kati leu kanom ti chu. Melody kiti ho chu ala sa hoi lou ham kati chu. An news an so jong chu dih kasa lou chang le. Ala sem bang chu hia chu pha lou lai mai thei chu bo a, an mo su tu an sem ya. Ai jong la ho poi. Adih ta chu ala sa ho ang hin ngei ho hi melodies kiti lou ham kati chu. Ama chu la sem them he kati lou kanom hi chu. La sem min thak. Lyricist. Kiti le kadei hi chu chang hang chun kisei. Hello le poet. Hi ne. Hiti chu. Oh, kahinkho jong poetry na sem chu. Hiti a poetry sem, aman poetry sem, ti va poetry sem lou. Poetry chong lou sem. Hiti a chu. Ache ama na la sem jong chu ken jong. Cheng khat, cheng ni. Kana jaosa hian na. La thum kala chu. Cheng khat cheng ni, aga se, aga su hi sa le, kei sem he kan kisei. Hung kina lo ton chu la. Boisi dam lai a. Hello. A boisi na sem, akai chu, khat na sem, NC na sem, na sem. Henge. Hichu la. Khuti ding hichu o. Khuti ding ba chu. First episode close da. La khat ga mut thei hi. Mut ta. Khuya ba, ba ta bona ka ba ya. Chalong. Ipi, ipi la, ani mo ke. Chi, 3000 val chu, Kolkata. Ipi la, na ka to. Ngai tro, ngai tro, ipi la ka sa nam ga ya tro na. Ai chu ka le le, yang. A o khial le le. Che o hin chu ti. Chi jong chu, akibang kati na, agin chu na, a o chu. Cha, aneo pa mut ta ne. Pathen in na umpi jing nai ti la ka sao ta. Pathen in na umpi jing nai. I kimu, kikah si. Chi hi, ipi lunggel nei ji a chi hi, nan mu chi gu tham. Mo a, tu pe tu lai music kan ya chi ka ka la ka kichip. Chi a ka ka la i ga mu le. Chi la, i khang lai ki gel do. Na gel do na chi pi. Chi ama. Lo, ala. A chu ba kati. A chu ba kati chu. I khan ni chu. Khatvei nivei ga akimuto a, kinung khen, kimuto kit ding ti thu. Okay, okay. Ka ngaito ji chu. Kakipah e. Ihu jong hung jou talou hi kati. Rangkholam tuni interview chomcha hijongle, janlai pen kole an mut toh. Aban amasa chu ikimuto kit ding ahi. Hiche la pen chu baza in mut piu hin, kipa um lheh jingin, ama jong Pathen phatthei boh intin, damsot hen lang, chule tuni keinin interview kabol vanga, siki jong kape hon lou hin. Sum lo jong kihi lou hin. Akit lang jongle, thil themthem in bol nalai ding ahi ti chu isei doh nom e, kipa um e. Kipah e, tu lhan ti to sai don ni chu.